Varivarali khorumkhavai rāzangkahai saikorali Khristawui sokhami ngasāranu. Kala arui ithum latuida Varivarawui tui nganāngarumkhavai sāsa. Ina rimeikapta seihā sāga. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, narao ithumbingli nawui kharinga tuina tamchitheimichingda khalei vang ningshiya. Ajala nana khi ithumli theingasakngaili, khi tamkhuingasakngaili, nawui Manglā Katharana mathingrik eina tamchitheimilu. Proho, pung atam hi aman saklāk eina nali samphangkakhui atam ngasāngasakmilu. Ilila pangshap sangmilu, thangkhamei awor sangmilu. Jishu mingli kapona. Amen. Mirin hili ithumna ringphākhavai kaji hi ithum hotnāser kajina. Kha atam kasāngkhamei ithumna ningkachāng chi tachak eina maungkashokwui vang disappoint kasā, kakhanang kachot kala kachungla samphanga. Ajava ithumna "The best is yet to come" kajiwui hili ithum kateokha chukmajāngarumngai. Hi ithumna John chapter 2 wui verses 1 to 11 hili ithum yangngarumra. Jishu Khristana ana okathuili ministry rāsālaga, ana rimeikapta perform kasā miracle matakhak kahai ot kasā kaji hi, hiwui John chapter 2 wui verses 1 to 11 hili samkaphangna. Ithumna hili teokha machukngarumkhangaiva, ithumwui mirin hili, nawui mirinli, thāda nana aman saklāk eina, ya, nawui vang zimiksho hakmeikapa kaji hi, hi nana khi zimikshona da khuingaikhala kaji hi ithum thāda machukra. Kaikhava birthday zimiksho, maningakha kaikhava ngalā shakkazā zimiksho, maningakha promotion samkaphang, pass kasāwui ngatei ngatāda, arui thāda Nagaland wui board exam li pass sākahai mi kachungkhava aja ringphāda celebrate sāda leira. Aja ithumna hili John chapter 2 verses 1 to 11 kapā atam tharan, Kanali ngalā shakkazāwui khararchan akha samphangda lei. Hi thāda ichamcham kahai, sāching kahai khararchan ngasālapai. Thāsālala, Varivarawui tuina ithumli khi arui ngazin hi machukkhui ngasakngaikhala kaji ithum seihā kasā eina nganāakha, Varivarana ithumli ngakhai khang eina matuimilākra kaji hi ina saikorali hāngsangkhangaina. Rimeikapta hi ithumna hi pākhayang atam tharan, situation hiwui hili kathā hiwui ngalā shakkazā hili problem kasak khi rāhaokhala kaji ithum teokha yangngarumngai. Chieina ithumna hili verse 1 eina 2 hi rimeikapta pāra. On the third day, there was a wedding in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there. And both Jesus and his disciples were invited to the wedding, kala 3 wui 8 li. When the wine ran out. Chi samphangda leida. Hili, ngalā shakkazā zimiksho, hakmahālāk kahai zimiksho hili, Jishu Khristala, kala awui sākhangathabingla, langmeida, awui ava, okathuiwui ava, ali kapharā Maryla, apam chili vāzanga da hānga. Shakkazā hi kathāda athumli shimkhur shokhaokhala kaji detail masamphangmana. Kha thālala mashoilākla Mary kala Jishuwui family hi shakzāda khalei shimkhur hili khanganai relative da leira da ithumna theikhui. Maramva, drakha theira kupkahai atam tharan Maryna alungwui khararchan kathei chi problem theida khalei hina, a hi nganailāk kahai shimkhur mi akha da leira da ithumna shānkhui. Arui hili ithumna yangngaiva, ngalā shakkazā atam hitharan mi kachungkhana decoration mathālāk eina sālaga, sari dress la aman kachungkha tālaga khoplaga ithum hili khangarān sāching. Khareli, ithumwui yur Tangkhulnaobing hi shakkazā hi thāda mai sārāshungmei kathālala, aruihonwui Western wui acham, kala Western wui sari sat, Western wui decoration tamkhuilaga, apong ngatei ngatāda ithum mathākhamei apongli chuimeida ithum okthuihaira. Hili ithumwui kashak kazāwui apongli runo, ithumna khareli ichāshina hāngkasā chi aram masāluila, kha ithum ithum hili hāngmi khavai mi ngateida hokhui, kala decoration naola athum professional bingli sāngasaklaga, mathālāk eina kasā zathaira. Ina hili amusangda khalei hi, thāda representation wui vang hi ithum kachangkhatwui atam chili thāda mathāsāki kaji maningmana. Kha masoilākla atam chiwui thāda kashap eina tangda mathālāk eina sālaga athum ngarān ngayei katonga chi kupkahaina wo. Ngalā shakkazā kaji shimkhur mibingla, kala ngasotnaobingla rāzanglaga ringphālāk kahai atam celebrate sāki kaji arrangement mathālāk eina kupkahaina wo, hipāshi hi. Chieina kathālaga, ngasotnao kachungkhala rāzang, mi kachungkhala rāzanglaga, chiwui alungli shakkazāwui program chi khuikālaga athum marriage vow la mathālāk eina khuingarok haira, ringphālāk eina church li celebrate sālaga athum hi ringphākahaina wo. Kala rākazang katongla ningyāng ungkahaina wo. Kha shakkazā kaji hi ithum aruila chi, achāla chi, program rānye chiwui ringkaphā, chiwui thāda tāzat tarākha da zatda khalei, kala chili Varivarāwui tui mishokda khalei, langmeida preigaha aniwui, shanao eina mayarpa chiwui acham aniwui khararchan nganālaga, testimony nganālaga, ringkaphāwui sharuk chimang maningla, kha chili ngarumlaga celebrate kasā hili phākazā, kashakkazā, khamang kaji hi masangakha incomplete kasā kaji hi ithum aruila thāda ngalā shakkazāwui celebration hi leishon kajina. Chithākhamei eina hāngda khalei, shimkhur hinala rāzangda khalei katong hili kashakkazā ngarānmida khaleina wo. Chieina kathālaga hili kumhai sālaga ringphālāk eina athumna pamda khalei hi ngachai hili, ara kashakkazāla zāmamān, zāmamānlaga ara chili ringphāda leilaga laa sāda music khonglaga pamda khaleiwui alung hili athumwui theira, drakha theira hi kuphaowa da hāngda te. Drakha theira chi kupkahaina wo, athum katongna ringphālāk eina khamang kazā sāda leilaga, ara hili ithumna khamang kazā chiakha thāda, Jishu hina kathāda khamang kazā group party li zangda ithumna machukpai. Achālakhava fridge maleimana. Kala ithum aruihon grape juice hi mathālāk eina preserve sālaga haikapaiwui apong hi tarākhala maleithuda athumna kathāda haikhala jiakha, hi ari yeast kateokha sanglaga haikahai atam tharan ferment sālaga hi malippei hao jiko, kasāng kahai kha. Chiwui vang eina athumna hi yaruili mangura, kala yarui katonga kharābingli entertain sāhaora jiakha athumna sharuk kathum, sharuk kathumwui akha hi, hi hakmeikap toss hi haklāk eina. Maram akaikhava drakha theira chi spoon akha sanglaga tara hi spoon kathum sanglaga chi yaklāk eina mangi chi. Kha mild sālāk eina mangai kha athum hi drakha theira spoon akha kasang hili tara spoon 10 sangi chi, o chiko sangi chi, 1/10, 1/3. Yang hi, chieina athumna hi atam chili ngalā shakkazāli hi mimang kachina wo. Chieina ara athumna tara chi mix sālaga yaosailala, tarākha mangai kha athumli malippai kachina wo. Kha drakha theira hiya athumwui kashakkazā sāhaoda Bible li hi mamangpaimanei kaji maleimana. Ithumwui alcohol kaji hiya ithum mamangmara. Maram hiwui khamataiya purpose va malipkhavai, aruihon malipkhavai yorkhamilāk. Kha grape juice hiya atam chili athumwui kashakkazā, athumwui kashakkazāwui Israelnaobingwui menu li zanglaga, hi athumna hailaga ngasotnaobinglila mimanglaga athum yaothui kharābingli entertain kasā ayur akhana wo. Chiwui vang eina hili shichinda khalei hi, hi khangui maningmana. Kha chungnada, chungnada chili ithumna mangsanglaga malipkakhui, drunkenness, khamalip kaji hiya Varivarāwui tuina mamayāmakho, khamalip hi masāpaimana. Kha arui ina hili drakha theira eina aruihon ithumwui market li samphangda khalei alcohol hi ngaraida makhuipaimana. Alcohol hi mamangphalungmara ithumwui purpose hi. Theida lei kha ithum alcohol wui sharuk hi ari sāda shikachinna tarākha leikapai. Kha hili Jishuna vākazang ngalā shakkazā hiwui alung hili athumna mangda khalei drakha theira hi yaomamān, yaomamānlaga athum hi ringphālāk eina manghungda leilaga kupkahaina wo. Chieina kaikhana, "Khuirālu, khuirālu," da kapo atam tharan, "Kuphaira, kathāda sāhaosi." ngalā shakkazā kala phanit kasā atam tharan ashiwui phanit hi ringphai, ashiwui phanit hi ningyāng unga kaji hi kathāda theira khala jiakha, kashakkazā chi mathāda sāmila, quality mathāla. Maningakhala ashiwui chi thāda nganantap eina, thāda kachungkha ithumli mizāmimangla kaji hi, hi yanglaga mibingna ashiwui ngalā shakkazā hi kashunga, mathāi kaji hi mibingna kahāng wo. Chiwui vang eina hāngda khalei shimkhur hiwui kashakkazā hi, ngalā shakkazāli phazā mahungda leilaga kuphaowa jisi kaja, thāda mirin peida ashiwui maramli khararchan sāki kajina wo. Embarrassing, most embarrassing, khayaklāk kahaiya, thāda maishilāk kahaiya zimiksho akha ngasāki kajina. Khipāwui khayonlāk khala kaji hi ithumna matheithura, maramma, athumna khaloli teonāda lo kahai ka, maningakhala khuikharābingna estimate mathāda masā jika, maningakha crowd chi chungmeikharda rākahai vang khala ithum chitheila matheithura. Kha thālala drakha theira mangarinthura, kuphaira kaji hi problem na wo. Drakha theira makuprangla kha eina tangda va athang mathālāk eina zatrākahai de. I decoration la mathāna, mila chunglāk eina rā, ngasotnaobing katonga chi ringphālāk eina zatrālaga, ara kuphaira kaji atamli problem mi rāshokahai de. Shimkhurwui mi, mi katongana matheisālala shimkhurwui mi hi kathāosi to kaji kakhanang ningkachot chi rākahai de. Athangwui ringphālāk eina celebrate sākasā chi kakhanang china, khangachee kakhayak china yuithuihaida mamathānrarlui de. Mangāli maisholi manasālapai thālala wuklungli chingri kahai maleithu, maishihaipaishina kaji leikahai de. Mirin hili ithum kasak kaji rāngarok china wo. Nawui shimkhur chi, iwui shimkhur hi ringphālāk eina okthuirāsā de. Yaron ngalābing leishilaga ungshung ngarok kahai atam tharan, shimpanlaga ringphā de. Nao samphanglaga mathang mathang ringphā de. Nawui mirin chili, nawui shimkhur thāda khangacheiwui alungli, thā mathang mathang haksang, responsibility la haksanglaga, na ringphālāk eina zatkharā atam hi, thāda mi kaikhava zingkum akha, kaikhava phangā, tharā, maku, thumrā da, hithāda mathang mathang chungsanglaga ringkaphāwui sharuk hi, thāda shimkhur kachungana thangna de. Kha thangkhava kathāhao. Thangkhava maphaninglāk sāla na gahara hi sammangla unghaina wo. Na gahara hi sammangla unglaga shimli, naongarāli, kala nali, preivali ungshaolaga maningakha rot maratlaga shim hili nganangkahaina wo. Hithangwui eina haophoklaga nawui shim hili problem rākahai de. Situation hi ngacheikahai de. Mi kaikhava hiwui kasak alungli okthuilaga chotlāk eina leida leira. Chonthang mi akhana, shanao akhana hāngna wo. Nani preigaharni kathā leikhala, nashi agahara kaja. Ai, i gaharava zam mamangmana, thālala, thālala kaji hi. Kaikhana zammanglaga pā, kaikhana zam mamangla pā de. Kajipa sakmei marao to. Da kaikhava sammanglaga shimli rot maratlāk eina shimkhur hi maringphāla leida khalei kachungkha leida khalei kho. Akhana kathā sālaga thangkhava ringphālāk eina zatrumda khalei hiwui alung hili napreiva hi extramarital affair leihaowa da nana theikhuikahai. Chithangwui eina nawui ringkaphā, nana ningtonglāk eina, leishilāk eina, nashi shimkhur lumlāk eina pamkasā chi situation chi ngateikahaina wo. Problem chi rāzanghai de. Problem hi ithum matheimada kathāda rānikhala. Maningakha kaikhava avāva ngacham tham eina pamlaga okthuida lei khaleiwui alungli naongarāna ava addict sāhaowa, drugs singhaowa. Number 4, maningakha aruihon tablets, maningakha zamli, khorli, thāda athum addict sāhaida shimkhur chi ningrak ngasakhai, chotkahai kachungkha leida lei de. Ya, hi ithum hi chi marāshokranglakha na tangda mirinva ringphāsai de. Your life was very smooth. Thāda nawui ningli ringphāi da khuisai de. Maningakha kaikhana realistic sālāk eina kathālaga, chikathāva khikha maleimanei, shimkhur chi thāda khamang kazāwui kapā khayom otna maleimanei. Kha thālala, nanaongalāva hi maphākhuilākla kaja, kasuirak eina rākazālaga saklāk eina hospital li mangahākhuiluipaimara. Maningakhala aman kachungkha tālaga treatment sālaga chotlāk eina leida khalei. Aruihon maybe COVID-19 hina effect sālaga kazāda khalei, ning suitālaga khananglaga, ya, iwui shimkhurli kathā sito kaji mila zangsāda leira. Ha? Hiwui situation hi marārangakha nawui shimkhur, nawui mirin ringphāki. But hiwui reality hi face kasā atam tharan, na hi maringphārar, machingrirar jina wo. Akhana kathāda kahili, ot shimān kahai. Kachāna hi, aja, maybe aja COVID-19 li okathuili mi kachungkha ot shimānda lei. Maramva, kaikhava athum hotel ot hi masāla leida lei, aruihon khangatatei kachungkha salon luno maningakhala ithumwui hospitality langmeida office kachungkha close down sākahai lei. Hili kaikhava literally otla shimān kahaila leida. India mangli maningla. Kha hiwui kachot hi khalei atam tharan financially struggle sāki. Laga kathāda shimkhurli manage sāra, shimbhara kathāda mira, kala iwui mirin hi kathāda zatvāni kala insecure sālāk kahaina, eina leida khalei shimkhur kachungkha leida. Hi situation na wo. Mirin hili hi marāranglakha chingri eina zatrālaga ithum hi Varivarāwui ningyāngkhaung apongli ithumna okthui kala Varivarāna ithumli ringphālāk eina sokhami ithum shānkhuilaga leisālapai. Kaikhava Varivarāli khangachee maleila, thāda okthui kharāwui alungli, thāda Varivarāwui grace eina, aja rāshungda maningakha, zingkum akhawui mangāli na ringphālāk eina okthui rāsālapai. Kha thangkhava, hāngda khalei situation, gaharawui eina, preiva eina, naongarā eina, maningakha okathuiwui natural calamity wui eina, maningakhala thāda shokda khalei situation hina ithumli ngachei khangasak ashokpai. Mirin hili ups and down kachungkha leihaida ithumli hapkakhano kaji hi rāshok kazang kaji ko. Kha ara kathā chilakha problem rāshokser haira. Situation hi ithum katonga face sāda lei. Kachikathā apong akhali khala ithum face sāda lei. Kaikhava rida face haira. Kha hili ithumna important sālāk kahaiva, how do we approach? Kala who do we approach? Ithumwui problem hi solve sākhavai khipāli kathāda ithumna vākhala kaji hi khamataina wo. Ara thāda ithumna verse 3 wui B eina 4 pā atam tharan, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." And Jesus said to her, "Woman, what does that have to do with us? My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Whatever he says to you, do it." Jishu Khristana okathuili rāokthuilaga awui pangshap chi yaruili chitheilaga miracle sākahai maleilākra aja rāshungda. Kha Maryli rilāk eina kazingraona hāngkahai, nao hiya ngakhei khangkahai Varivarāwui nao kho, kala ana ali pharākhuida khalei hi gahara mazangla virgin birth na, hipa hi Varivarāwui thāda naolāka kaji avawui wuklungli shapsang tithaida leida. Laga ara ana zingkum thumrā kasāngda mayarnao akha mi akha kaphākahai atam tharan, ana shokkahai atam tharan, Jishuwui ava Marywui ningli, Jishu hi Varivarāwui naolāka, awuili sākashap akha leilāka kaji awui ningli heng sāda rāzangda. Chieina shimkhur shokhaoda athei asāwui kuphaira, atheira kuphaira, khayakki jihaira, maishiki jihaira, kathāda sāhaosi to atamli, Maryna alāngda awui ningli rāzanglaga, hipa hiya Jishuli, Varivarāwui naomayara hili ina vāphangra da khangateili mayangmana, khongnaili khipāli leili, kala kathāli kaji a khangatei drakha theiru maphāvāluiki de. Kha Jishuli heng sāda phaningunglaga, Varivarāwui naoli heng sāda phaningunglaga, awui ngalemli rālaga, hey, ashiwui drakha theiru kuphaira kaji problem hi khuirā kano. Chieina Jishuna khi ngahānkālaga, mother majimade. Woman kaji hiya, ithum aruihon shapshiya, ma'am, madam, da ithum address sāngarok thāda. Shanao, courtesy khalei, khayākashi tuiyāna kathālala, avaliva chithāda masāmana. Kha ana ara Varivarāwui nao akha sālaga, ana ara address kasā atam tharan, awui ministry, awui position chiwui athishurda ana Jishuli address kasāna, madam. Da kathāhao. Chi kuphailala kathāhao, i nali ili, to ask kaji. Nali ili, china khi hapkakhano lei. Kala drakha theira chi kuphailala, china nali ili khiwuivang bother sāti. Iwui, Varivarana iwui mirinli tekhamatei phongshok khavai atam chi marārangse. Matailāk kahaiva, Jishu Khristana awui tekhamatei phongshokki kaji hiya, kathiwui eina ringshoklaga, khaikhang kahai resurrection power. Oh, hili mi katongana awui tekhamatei theiki kajina. Chieina ana atam chi marāranga kaji chi kahāng. Miracle masāpaimana kaji maningmana, miracle sāpai. Kha ana awui, thāda Varivarawui tekhamatei chi awui eina tonglāk eina phongshokki kaji atam chi marārang kho kaji ana kahāng lei. Kha chithālala, ana hāngda khalei tui hi, no kaji tui yara maningmana kaji Maryna shānkhuilaga, ara Maryna chili leikasā raobing chili, hey, Jishuna sālu da kahāng katonga chi mayāki kaji kho. Ana sālu da kahāng katonga chi sālu. May not be very reasonable. Thāda ana hāngki tuiyār hi, mikumo ningchuk eina machuklaga, ungda kapai maningmana da phaningsālapai. Kha thālala, nganālu kaji hi, Maryna Jishu Khristali ningtonglāk eina, shitsanglāk eina ali darkar petition chi khuira. At the same time, raobingli ana entrust sākahai da ithum hi pātāra. Kala 6 li, now there were six stone water pots set there for the Jewish custom of purification, containing 20 or 30 gallons each. Jesus said to them, "Fill the water pots with water," so they filled them up to the brim. And he said to them, "Draw some out now and take it to the head waiter." So they took it to him. Hi Jishuna rākasāwuina. Kha ara kathāda kahi, achang ina kateowa hāngngai. Maryna problem hi khipāwuili khuivāsi khala chi, khangatei khipākhali machukmachila ana Jishu, Varivarawui naoli, thāda hiwui problem khuirāla kathāsi to, chi khuirāda. Leikashi ngarābing, athang hāngda kahai problem, nawui shimkhurli, iwui personal life li, failure wui eina ngatei ngatāda rāshokda khalei hili ithum khipāli khuivā khala kaji ithum machukki kajina. Masoilāk nawuili problem lei. Masoilākla iwuili problem lei. Achonthang pao akha kasā thākha, preigahan hi machāngarokmada agahara hina khiwui alung kathālāk leikhala kaji detail matheimana kha, agaharana preivali violence sārada sālaga nganangda khalei shimkhur leida. Leikashi ngarābing, khiwuivang khala alungwui alungli problem leisālapai kha, ithum chiwui problem chi kathāda solve sāra khala kaji mi kaikhana ya, problem hi mili phenlaga, mili pass on sālaga, maningakha kaphen mang maningakha kaikhava, iwui kachot, iwui burden hi miwuili aperlaga, pamrumda khalei shimkhur katongali ninglāk ngasak jingna va te. Iwui kachot khalei atam tharan, ina pamrumda khalei katongali ninglāk ngasak jing. Maningakhalala iwui problem hi khongnainaobingli, iwui ngayurda khalei ngasotnaobing katongali thāda pour out sālaga thāda ninglāk ngasakla, nawui ngalemli mibing hi marāngai. Maram khiwuivang laga, nawuili kharā atam tharan problem wui problem mang, kachotwui kachotwui khararchan mang. Victory wui, seihā kasāwui shitkasangwui ning maleite. Laga thangthang thāda, nanala submissive sālaga, humble sālaga, mai i yonhaira machila kha, mibingli phensanglaga, mibingli, mibingli kaji atam tharan, nawui problem chi solve kasā maningla mathang mathang haksangra, nali minala ningkachai ngai, ningkachaira kaji ithum mamalaipai. Kaikhana kathālaga athumwui problem hi chuiphung khavai sāte. Kathālaga problem hi mili machitheilākla, thāda amang chuiphunglaga haira chi. Achanna Jericholi vālaga, ana sinā makhuipai makho kaji hi, ana ningchāngnaida akhuilaga awui camp, awui shim ning ngalei chuilaga chuiphung haowa te. Kathāda chuishok te. Chuishoklaga shimkhur katonga chi thingasak te. Kaikhana problem hi ithum solve sākhuisa, Varivarali khuivālaga tharkhuisa kaji maningla, thāda chi, khikha chuiphung hailaga, ngathum hailaga khipālikhala matheingasakla pamra. Achonthang ina Davidwui khararchan sāhaira. Davidna Bathshebali morei sālaga, agahara Uriahli sāthathailaga, awui ningli pura cover sāhaira, chuiphumhaira da khuida. Kha, ara kathuk rākashok atam tharan chuikashok chi maphungrar kajida. Leikashi ngarābing, ithum kaikhana aja problem leida khalei hi, nawuili leida khalei situation na chuiphumra da hotna, mili machitheira sāra jiakha, nawui thangkha mathangkha nali morei china phāshokra kaji mamalailu. Kha, ithum ot kashokshok kachiva, kasak katonga hi Varivarāwuili khuirālaga, Varivarā, iwuili hi lei, da ithumna rākahāng hi kayākha important sā. Hi Varivarāna ithumna ningchānglu. Shitkasanga mi kachivali Varivarāna hi sāngasakngaida. Chiwui vang eina aja ithum Varivarāli shitkasangabingva, Varivarā, iwui thai, iwui thai kaji hi Varivarāwuili khuirā, khangateili makhuivālala, Varivarāwuili khuivāki jina. Ithumna Hannahwui khararchan kapā atam tharan 1 Samuel 1 wui, 1 to 20 pātālaga khangatei thāda khararchan chi pātāshungakha, Hannahna nao kashimva sākahai vang, khanangna ali kachipat atam tharan ana maphungrarmada, ana agaharla complain masāmana, kala awui second, khikha wife lila, agaharawui second wife lila ana complain masāmana, kathālala awui ningli kathukkali ana phunglaga, Varivarā mangli seihā sālaga khalei atam tharan a hi kapā phāhaida. Ili pāmonna, hipa hi pāhaira haida, ning mapeithura haida da khuida. Kha, ithum kachangkhatta Varivarāli misanglaga Varivarāli surrender kasā atam tharan, nawui mirinli Varivarāna ngahānkā khami kaji hiya, thāda promise na wo. Promise sāna Varivarāwui tuina hāngngaina wo. Chiwui vang eina ithum kachangkhatta approach kasā atam tharan, mashunglāk eina right person li kasā atam tharan, nawui seihā kasā, nawui kharit otphun, aruila nana phungda khalei, chotda khalei, ningli ningrakda khalei katonga hi Varivarāwui pheizingli ngavā katā atam tharan, Varivarāna ngahānkāpai, chi mamalaipai. Ara right person li approach kasā mang maningla, kathā jilaga attitude, ithumwui right attitude, understanding mathālāk eina leilaga kasā darkar sāna. Mary na kathāda kathang hānghaira. Jishuna kakaso katonga chi sāki. Maramva Varivarāli ithumna Varivarā da vāhailaga, Varivarāli petition misangkahai atam tharan, Varivarāna ithumli thākha na hi sālu, hi sālu da hāngkashok hi ithum willing sālāk eina kasā important sāna. Leikashi ngarābing, aja ithum kachungkha moreila ning ngateilaga hāngphāngai. Kha, morei Varivarāna kachangkhatta tharkhuilu, nawui morei, na ringkaphā samphangngaiakha morei tharkhuilu, hāngphatlu, restitute la sālu kaji atam tharan ithumli masāngaida. Nawui morei chi thumlaga, chuiphumlaga, hailaga ya, atungli cover sālaga, alungwui kazāt chi mili matheingasakla ya, thāda atungli powder teilaga, mathinglaga, mathāngasakngaida. Kha alungli problem lei kaji hi matheingaila pamda leiakha, chikathābing chi ringkaphāla masamphangna. Kha Varivarāna hāngda khalei pava, you should be willing to do anything, maybe very unreasonable, but you have to surrender everything. Ya, ithumna kachangkhat Varivarā nana sālu atamli i sāra kaji hi, ithum surrender kasā hi langkhamei maleida. Ina hi kharela hāngngai. Iwui cousin sister akha hi, ana Varivarāli seihā sāda, Varivarā, ili partner akha milu se, ili iwui gahara sākhavai nana phāmeikap kaji milāklu se, kaji hi seihā sālaga ara kathālaga, Varivarāna ngahānkāmida cho, mayāhaora, chi chi. Chieina ara thākha iwui partner pa hi kathā chi ana asak matheirang seihā sāna. Chieina ara Varivarāna nawui partner pa hili leihaira da khuirākhami atam tharan, yangkā kaji agahara hi asak mamathāsi. Laga awui thāda simple sānaida kuisamda kasāng kaphunglaga, mi chi amaila kharap sālaga sari nao chi mungda thāda khayangli mayangngaithu chi. Chieina ana, ya, Varivarā, nana hāngda khalei hi nguihai. Iwui guidance hi nguihaira da awui ningli ninglatlāk eina sākhuikahaida. Kha Varivarāna kachangkhatta ali matuikhami chi ana seihā sālaga, ali ungshunglaga kharing atam tharan, Varivarāna aja ngacheimida, mipa hi azakla mathāmeikharhai, lairikla themlāk eina leisā. Chieina awui tamkakhuiwui athishurda Varivarāna ali shichinda leida. Langmeida ani khani ngacham thammeina ringda leida. Kasak kachungkha rālala, Varivarāna khami atam tharan haokaphokliva, thāda ithumli yanglaga mathālāk maji sāmalapai. Kala khayang atam tharan thāda mathingrik eina matheisāmalapai. Kha Varivarana milaga Varivarawui guidance khuilaga ithumna mirin sākakā atam tharan, Varivarawui sokhami ngakhai khangina rai kaji hi ithum mamalaipaimana ko. Thāda Varivarawui will chili totally surrender kasā kaji hi ithum aja darkar kasāna wo. Ithumna Bible li khayang atam tharan, Abrahamli Varivarana, cho, nawui naomayara, nawui naomayara Isaac ili phuphayā. Zingkum 100 kakā atam tharan a hi naomayara hi samkaphang. Varivarana ali, excuse, zingkum 75 kakā atam tharan, nali nao mira. Kala nali nayur akha sākara da ali rāhoshok de. 25 years ana ngarailaga zingkum 100 kakāli a hi naomayara samphang de. Laga naomayara hi teenage kakā, 14 years kakā atam tharan, Varivarana cho, ali sāthathaolu atamli, Abrahamna, pa Varivara kathā chona pa haira haida chi, khikha ana akhak mashokla, kahāng nganālāk eina, Varivarana na khamina, nana pokha nali miluira kaji awui khainao eina khuilaga, leishilāk kahai naomayarali sāthatkhavai hotnā de. Hiwui willingness hi leisi kaja, Abrahamli yur akha sākākhami thāda aja nali masākāmimarala? Nawui shimkhurli Varivarana someiki kayākha sāto? Abrahamva nao kashimva de, ava naola maleithuk de khareliya. Kala a hi meomali khorumlaga idol semlaga leikasā shimkhur de. Kha Varivarana rāhoshoklaga ali awui kahāng khanganāwui vang eina, ana thāda totally surrender kasā vang eina, yur akha shimkāda leiakha, aja nali ili Varivarana sākāmiki kayākha sākhala. Leikashi ngarābing, problem ithum hi Varivarali submissive masākhamana wo. Naamanli Varivarawui rao Elishana, cho, nawui pharei hi na shimānngai kavao, Jordan kongli shinishi aruivai tip sālu, lupsangakha na hi phāhaora atamli ana malung vātli de. Ei, Syria li leida khaleiya Abana kongna mamathāmeimala, Jordan kong hili makhuirut haira kada ana hāngde, amali mathingrik eina theilei. Kha ara kathā khala ali awui rao akhana convince sālaga, suiphaneplaga, thanvālaga, thāda kahāng nganālaga, thāda kahāng nganālaga ana akhashi tipsā, khanishi, kathumshi mangacheilākta de. Kashinishi peikahai atam tharan awui pharei chi shimānlāk kahai de leikashi ngarābing. Thāda Varivarawui kahāng khanganā, thāda Varivarana sālu kajili, ei, da kasā hili langkhamei malei jina wo. Chiwui vang eina aja ithumna Varivarawuili polaga, Varivarali phālaga, Varivarana sālu kaji ithumna tācham tāram eina kasā, kahāng khanganā kaji hi, hili langkhamei maleilākmana kaji hi ithum titra ko. Hithāda sāda athang Maryna awui raobingli, thāda Jishuna sālu kaji hi, it may be very unreasonable, but just do it, do it, do everything. Hi ithumwui mirinli hiwui principle leisi kaja, Varivarana ngakhai khangai eina sāmilākra kaji mamalailu. Hili ana kapharāwui eina mik ngapeolaga pharākhala kaji mi akha samphangda, Jishuna ali raimiya ji. Kathākhala jiakha ana ngaleili ngachorum masotālaga awui apāngli na ya, leipā semkhuilaga chi awui amikli teimilaga cho, na amatap tāhaolu hi. Thākha nawui amik theihaora. Okathuiwui ning eina phaningsi, very unreasonable. Mashitkasangna. Kha ana kahāng nganālaga, ana kahāng nganālaga, kongli, Jordan kongli vālaga matap tākahai atam tharan, mik kathei samphangda. Actually, Varivarana nali thāda simple sālāk eina nali ya, kahāng nganā kha manganākhala test chang yangngaina wo. Sālu, sālu da kahāng atam tharan ithumna, ai, da sāsi kaja, chili Varivarana ngakhai khangkahai mira. Laga Varivarana sākhami atam tharan, nawui pharei chi, pharei thāda kazāda khalei, moreiwui kazātna pai, phasāwui kazātna pai, raipai de. Kapharāwui eina amik matheila pharāda kaji mipā chili Varivarana amik rak sāpi de. Hi, khiwui vang khala jiakha obedience. Varivarawui tuili kahāng khanganā kaji hi mamalaipai. Akhana kathā jiakha, Varivarana miracle sāki kajili, we have to be ourselves, yourself, be yourself. phākhaninglaga miwui mangāli i hi thāda kaphā thāda, ya, iwui khangazan katonga chi cover up sālaga kapam hi Varivarana nawuili ngakhai khangkahai masāpaimana. Athangwui khayaklāk kahai situation, upai maleiluimana, hi ina sākapai maleiluimana, ara yarui katongawui mangāli khayak haora. Iwui shimkhurli chotda khalei preigaharna mazangarokda khalei hi, ina khikha masāthuktra, hi Varivarali misang haora da, Varivarali khami atam tharan, iya pangshap maleithura, iya khikha mathukmana da surrender kasā hi darkar sāi. Varivarana ningchāngda khalei hiya, na mathukmana kaji hi hānglu. Na mathukmana kaji mayālu, admit sālu. Thākha ana awui pangshap chi chitheiki kajina wo. Chiwui vang eina, na hi hypocrite sālaga ya, phākakhaning sālaga, alungli makhaolala na hi khamakhao thāda masāmara kaji masālākalu kajina. Ara kathāda drakhā theilu maleithura, kathāda sāusi tam khi lei, ithumli tara lei. Cho, thākha, hili leida khalei ham tharuk hi, athumna hāngda, arui ham avavu hi liter shākha tharā maga thā kazang, athumwui 20, 30 gallons kaji hi. Liter shākha, shākha lāng, thākha at least 600 khikhava leihaira, hili liters va leihaira. Chieina ara, khi leikhala ithumli tara lei. Ichamcham kahai tara mang lei. Tara fill sā. Tara chi fill sālaga chieina, drakhā theilu onkhangasakte. Varivara hiya saklāk kahai, cho, lupā khuirālu laga hiya, maningakha na loan khuilu, naoda runkālu kaji mahāngmate Varivara. Kha nawuili khi lei to, china phokte. Ithumna Moseswui khararchan shāiwo, Mosesna, ya, Varivara, ina kathāda Pharaohwui mangāli unglaga, nawui pangshap ina unghāngra to athumli. Nawui pāngli khi lei, iwuili khamsui lei. Hithāda, da ana, seihom thingli hompam, homkapam atamli sing kasā thing chi, herkatā eina phara onngasakte. Nawui pāngli khi leikhala? Thāda nawui pāngli khalei thāda khuishok, chili ina sāra, I will do miracle. Simple. Chieina kathāda mithing phangāli ana zat mi kazā atam tharan, khamui ahāng phangā khai khani, thāda naoshinao kateonao awui lunch box phungkasā chi, chi khuirālaga thāda khami atam tharan, Varivarana mithing phangāli mi zālaga luk tharāda khani langkong khuiluite, taida. Varivara hi masākathuk maleimana. Problem pava, thāda nawui eina ithumna willing sālāk eina Varivarali makhami hina wo. Ina phaninglaga ya, iwui mirin hi Varivarali, ya, Varivarali ningshina jina wo. Varivara iya ngazanlāk kahai, iya katam kashulila study break leikahai. Kharing kharak mirinlila, iwui atam hunnakha ina hiccups leilaga iwui acham aramlila Varivarawui eina tāthuikahai atam ngavā sāna wo. Kakhanangwui alungli okthuilaga i hi yarui mangāli mazangpaimana malapai da kharar ngahongli zatda kazatthuikahai atam tharan, Varivarana ili leishilāk eina hokharā akhon ina shāte. Kathālala ina phaninglaga Varivara, i khikha mathukmana, i khikha maleiluimana. Varivarali surrender kasā atam tharan, Varivarana aja khāngkhuilaga teokhamangla shinda khalei hi, iwui kathei, iwui kathem khikha mazangmana wo. Pastor kachungkhawui ngachaili i hi ngazanmeikap kaji akhanana wo. Kala Vareshi kachungkhawui ngachaili i hi ngazanmeikap kaji akhana wo. Thālala Varivarana shichinlaga, thāda nawui khangazan chi khuirālu. Nawui thāda khangazan chi khuirālu. Ina thāda chili, iwui pangshap sangmira da. Varivarana pangshap sangmilaga, teoteo kachuilaga, aja i shinon kamamanda leida khalei mirin hili, ina Varivarali ningshingaina te. Aja hi iwui kapharā zimikshon iwui birthday na. Ishinaona, aja papai birthday maramli khamati haorapai da hāngla. Varivarana zimiksholi okathuili chihorāda khalei, khiwui vang eina chihorālāk jikhala chāngda ina phaninglaga, Varivara, nawui ningkachāng chili ithumna fulfill sālaga mapung phālāk eina ringshap chi kayākha ringphārakhala kaji hi phaning kaji. Leikashi ngarābing, ithum katonga Varivarawui ningkachāng alungli kharing kaji hi khamataiyana wo. Laga i hi mathuk makho, i marar makho da ithum thāda khalei chi khuishoklaga Varivarawuili khavā atam tharan, Varivarana khaikhang kahai miracle chi sāki wo. Chi ithum kayākha darkar sākhala, Varivarali iwui mirinli ya, ana thāda somi kaida ngaraida khalei hi, Varivarana khi shichingai do, iwui weakness, iwui kharewui khangazanna mirin chi testimony singlaga ili nana somingai ka, Maningakha iwuili khalei khi do nana ningkachāng iwui talent ka, iwui khi do kajipa hi Varivarali ngahānlaga ali shichin ngasakakha, Varivarana mathang mathang khangkāmi ko. Hi ithum theititnei kaji hi darkar sāna. The outcome, ara ithumna surrender sālaga Varivarali mikasang atam tharan, Varivarana kathāda khi sāmikhala kaji hi ithum teokha athangla yanghaira kathāda lei hili. Verse 9 li, "When the head waiter tasted the water which had become wine and did not know where it came from, but the servants who had drawn the water knew, the head waiter called the bridegroom," 10 li, "and said to him, 'Every man serves the good wine first, and when the people have drunk freely, then he serves the poorer wine, but you have kept the good wine until now.'" Verse 11, "This beginning of his signs Jesus did in Cana of Galilee and manifested his glory, and his disciples believed in him." Ara tara eina drakhā theiru onkahai hi, chiwui serve sāda khalei head pa chili, vāchitheilu da khuikhavā atam tharan ana mangyanglaga, akhava chili hokhuilaga, miva mangphāmeikap kaji hi rida mimang te. Laga mathang mathang athumna kachungkha manghaira, maliphok haira jiakha, mamangphākhamei chi mimang te kha, nava arui mangphāmeikap kaji haira kathā chi. Na pāhaira kaji maong eina, na mangmahaira kaji maong eina rāhānga te. Varivarana sākhami drakhā theiru sālapai, china mangphāmeithuira. Varivarana sākhami mirin, Varivarana kapangkhami nawui spouse, na preiva, na gahara, nana seihā sālaga Varivarana mayāmei, phāmeikappai da khami chi, azak mathālāk machi sāmalapai, kathālala nawui vang ana phāmeikapki kajina wo. Lairik themlāk machi sāmalapai, kathālala nawui mirinwui vang a khalei chili langkhamei malei kajina wo. Chieina Varivarali polaga Varivarana sākhami kaji important sāna jiko. Hey, Varivarawui eina samkaphang kaji hiya, kashak kazālala thāda, athangwui kahāng thāda khamui ahāng phangā khai khani chi zālala makup kaji te. Rameiwui thaokong matheng kaji te. Khiwuivang, Varivarana sākhami kajiya, yangkharāli atang eina makhuirā sāmalapai, kathālala ya, Varivarawui source hi Varivarana samkaphang atam tharan, thāda kachungkha sākhui te, sāvai te. Hi ithumna aja saklāk eina khuiki kajina wo. Khiwui atamli drakhā theira chi onthuilāk haokhala chi matheithura, kathālala athang tarawui eina hamdali heisang mamān, heisang mamānlaga, khuivāmilaga, akhava china mangkhayangwui eina tangda chiwui alungli, angachai chili akha chi onthui kahaina wo. Varivarana nali onngasakki kaji khiwui atamli onngasakla kha matheima ko. Kathālala Varivarana nali onngasak phungra. Varivarana nali ngacheingasak phungra, nana surrender kasā atam tharan. Varivarana nali ngacheingasakki no. Kha Varivarana nali ngachei kahai atam tharan, na chi kharewui, na chili maphāmeimana jiakha, nawui khangachei chi mapung maphārang. Kha Varivarana nali ngacheimi kahai chi, kharewui eina aruili, mai, aruila khangazan tarākha leira. Ithum hi sanctification process hi kasāng kavā ni wo. Kha Varivarana kachangkhatta nali ngacheida na hi huikhami samphangda, salvation samphanghaira jiakha na chiwui kachangkhatta theishingkakhui leiki ni wo. Ara nawui mirinli Jishu mazangla okthuida leiakha, hili hāngda khalei pava, Jishu, iwui mirinli namangna ili kharing mishap jina. I hiya makathuka kho, kha yang, iwui morei kachungkha sāsālala, Jishuna krush tungli thimihaoda, chiwui thikhami chili i rāzanglaga, nana ili ngakhai khangkahai mirin kathar akha miki kaji kho kaji hi Varivarawuili ithumna potitkhuilaga, kala nana sālu da kahāng katonga i sāra da mayālaga, Varivarana nali ning ngateilu, ning ngatei, Varivarana nali chi restitute sālu, ei da sā, Varivarana nali iwui kahāng nganāhaolu da, ei da nganālaga kharing mirin chi, chiwui commitment leihailaga, nali Varivarana victory miki no. Laga ara nana kachangkhatta kahāng nganālaga ringthui kahai atam tharan, nawui mirin chili ngayamkhamei maleimanei, nawui mirin chi Jishuli khuisanglala makhuisanglala ngaraichai jiakha na chiya mangacheirangai jina. Kha Jishu Khristana ngacheikhami atam tharan, Nawui acham aram, nawui quality chi ngateikino. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 li, kachikathāna Varivarali misanghaiakha a chi mithar ngasai, new creation ngasai te. Hi ithum important sāno. Chiwui vang eina mili yanglaga compare kasā maninglaga, nawui mirinna compare sālaga Varivarali makhuisangnang eina, khuisangkahai thili kathā kajipa hi ithum Varivarali kachangkhatta theite. Chi misangkahai tangda ara sanctification kaji, morei tharkhui maman, tharkhui maman kajiya lifelong process na, mathiranglaga eina tangda. Kala, iya Varivarali khuisanghaira, iya kachangkhat huikhami samphanghaora tala phaning sālapai. Kha ara kathālaga, nawui problem atang hili saklāk kahai rāsanglaga, family, preigaharni wari alungli problem leikahai. Naongarā kahāng manganāmada run away sākahai, shimli mapamngaimada. Maningakhala, kazāt kashina hapkhanohaida, financially bankrupt sāhaida. Maningakha, nawui shimkhur athei asābingna hapkhanohaida, problem saklāk kahai leisālapai kha, Varivara, ili ngatangkhamiya, Varivara, nana iwui mirin ngacheikahaina. Ili meifali vāki kajina nana kazingramli khāngsangkahaina, nana ili thansangkahaina. Thākha iwui problem hi khisāda nana ili makhāngkhuimimara? Morei kaphunga mi akhana meifali vāki kajili ali Varivarana pheomilaga kazingramli khuiungshapakha, nani preigaharniwui problem chi Varivarana solve masāmirarmara? Iwui problem chi Varivarana solve masāmirarmara? Nawui paisa kateo katānnar kahai chi Varivarana ithumli makhāngkhuimirarmara? The problem is, khikhala da kaya, nana ina Varivarali submissive kasā hiva china. Chiwui vang eina Jishuna hili hāngda khalei, hey, miracle sāra. Varivarana mathāmeikap kaji chi minu. Varivarana milaga nali chakkashi miya jiakha, Varivara hi nawui, Varivara hi hopeless, useless na. Nawui Varivara hi kharinga Varivara, hakmahāmeikap kaji, pangshap leimeikap kaji Varivara sāhaida, awui eina samphangda khalei katonga hi the best quality in the world. Kazingramlila okathuilila mathāmeikap kaji chi maningmala china. Laga khiwui vang eina aja ithumna Varivarawui eina sokhami samphanglaga, Varivarawui eina samkaphang ithumna makahao kaji do, china. Horse pana taste sālaga mangphāmeithui. Hipa hi mangphāmeithui kajina. Ili Varivarali makhuisanglākla theikasā mibingna iwui acham aram, Varivarali khuisangkahaiwui thili iwui acham aram hi mai weakness teomeikha leisālapai, kathālala kharewui eina yanglaga arui khangachei matheiakha, iwuili Varivarawui pāng mazangrangai jina. Nawuili Varivarawui pāng mazangrangai jina. Kha kharewui eina Varivarana nali ngacheimida teomeikha ngachei mamanda leida leiakha, nawuili Varivarawui pāng zanghaira. Laga Varivarana sākhami hiya ngakhaikhang hai, thāda mangphāmeikap kaji quality chi miki jina wo. Aja nana chotda khalei, khanangda khalei hi khi do, khiwui vang chot kaji do jina. Khiwui vang chot kaji khala situation chi, problem chi, any problem masālapai. Kha Varivarali misanglaga, Avā Varivara, nana thāda khāngkhuimilākra kho da pokha, nawui kasak kalansinwui pong sālapai, relationship wui pong lapai. Varivarana phāmeikap kaji milaga nana mirinli experience masārang kaji, chingri kahai ringkaphā chi samphangluiki jina wo. Hiwui promise mida khalei ithum makhuingaimala. Ithum kachungkhana aja khalattawui pangshap eina struggle sālaga, mili ngakaolaga, mili hānglaga, lanwui pangshap eina hi ithum lokhui khavai hotnada leite. Chi approach ringkahaina. Right person va Jishu Khristali vālaga phāmeikap kaji ot chi ithumna samphangkhuisi kaja kayākha ringphāra. Nawui mirinli, iwui mirinli Varivarana promise mihaida khalei hi ithum katonga claim sākhavai sāra. Kha we should be willing to do anything God said. Varivarana hi sālu jiakha, ei, ithum ning khangateiranu, hāngkaphatranu, mili pheokhamiranu. Varivarawui eina nana pheokhami ningchānglaga, ithumnava mili mapheomila, bitterness hi thumpam kha mamayāmara kho. Kha Varivarana nali, nana, nawui ningkakhā, nawui wuklungli thumda khalei pheomihaolu, ngavātāhaolu jiakha, okay, ithum sāra. Kha ithumva Jishu Khristali pheomilu da polaga, ithumna mili achinali mapheomila pamda khalei, achinali ithumna machumingai leida khalei, achinali ithum nguihaira da mahāngkhangai. Oh, hi kathā hina ringkaphā maleilākmara. Chonang Davidna Varivarawui kachot chi awui kuitungli kapar thāda, sharanla kakaoshoka kaji mamalaipai. Varivarawui tuina ithumli somiranu, seihā sāsa. Avā Varivara, Nawui kharinga tuina hāngda khalei hi ithum mamalaingasakmilu. Thāda nali ithumwui khalei hi hina Varivara da wuklung tharlāk eina hāngphatlaga, kachotla khuira, kala nawui kahāngla nganāda zatdakha, aruila nana miracle sākhavai ngaraida lei kho. Namangli yangtitlaga ithum chihānlaga, nawui ningkachāng alungli ithum samphangkhuilāka. Nganāda khalei saikorali nawui tuina matuimilu da seihā kasāna. Ithum hithāda makazipranglakha na tangda, mi kachiwui tungli arui pung eina phoklaga, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayur khami sokhami chi, atam kachidala chinglu no. Amen.